Kuri bino bibazo cane, mugabo turafise inzego zibiraba. Hari inzego, ubushikiranganji bw'ubudandaji, ubushikiranganji bw'ubutunzi bw'ikigega ca leta, umugwi w'igihugu ujejwe agateka kazina muntu, umuhuza w'abarundi, rwa rwego rw'igihugu rujejwe ivy'ubutunzi n'imibano. Abo bantu bose none erega hariho na conseil économique na conseil de sécurité. None izo nzego zose vy'ukuri ntizishobora gutanga intererano? Zitanga intererano, twebwe dutanga intererano gusa, ntitugume tubona umukuru w'igihugu ari umengo biraraje ishinga cane gusumba abandi. Ego nivyo, biramuraje ishinga, mugabo izo nzego irifoko yo zitanga ico zigira ico zikoze, kuko na burya nabo badufasha, ari FMI n'abandi badufasha, na twebwe tubanje kubona ko twushoboye kwifasha. Hajya ntushobora, mu Kirundi baca umugani ngo akimuhana kaza imvura ihise. Uyu mugani abasokoze ntibarebeshe. Akimuhana kaza imvura ihise, nugomba kugufasha kubaza uti: "Mbega gufasha hehe?" Arakubaza, si wo baza aho urwaye, n'umenye ugomba kumenya aho urwaye. Urumva rero burya la balle est dans notre camp uko bigenda kose. Mbega iki aha leta y'u Burundi nta burenganzira yari ifise yo kwanka yuko ibi FMI yabisaba, yuko bemera ko ifaranga ry'u Burundi ryongera gutakaza agaciro? Nta burenganzira Uburundi bwaba bufise? Nta cotakara mu gihugu, bimwe bakunda kuvuga ngo souveraineté? Ikimenyamenya yaravyanse, ivyanse. Urumva mu bisanzwe ry'amafaranga mu gutangwa habanza kuba ikintu bita mission d'évaluation, ico bita ROVI. Iyo ROVI rero igomba kuba concluante ku ma réformes bumvikanye kwaba. Uravyumva, ayo ma réformes rero bumvikanye kwaba, leta iravuga ati: "Aya ma réformes twebwe turayemesha kandi tuyemeye." Leta niyigumana ubwo bubasha. Mugabo rero umenya yuko iyo izo réformes wanse ko ziba, hari ico bijana, ni ukuvuga nk'amafaranga. Urumva iyo ROVI itabaye concluante, urumva iyo tranche ntiba déployée ngo bikunde. Niko bimeze kandi niko amasezerano abavuga. Mugabo kandi uvuze ngo leta ntigira uburenganzira, erega leta irafise uburenganzira. Mugabo ikiba gihambaye, umwe umwe wese araraba ico aronka, kuko nk'ubu nabivuze, naberetse ya ROVI ya mbere, no si ROVI yabaye, ya accord ya mbere y'amafaranga batanga ubwa mbere, n'aya dévaluation yaba ya mbere. Mwarabonye yuko idolare ryari ku 2000, isheja ku 3000. Hanyuma aho ni ku isoko officielle, mugabo ku isoko atari officielle ryari hafi ku 4000, umengo 5000. Mugabo babaye dévaluation, rica rija ku 7000, riraduga, riguma riduga, riguma riduga. Ivyo rero igituma bitabaye nuko ata ico nita ingingo mperekeza zigeze zifatwa. Iyo bagize dévaluation gusa ntihagire ingingo mperekeza ziba, haca haba ingorane. Mugabo kandi ingaruka zozo ni nyinshi mbi, kubera kugira ngo bazane imitahe baze mu gihugu bazi neza ko badashobora ku rapatrier amafaranga yabo, bica bigora. Nk'ubu jewe hari abantu numvise, ndaguha akarorero, kandi ibi bintu ni danger cyane ku gihugu. Urumva kubera urabona turafise amasosiyete menshi, dufate nk'amakompanyi y'indege. Warabonye ko bavuze bati: "Twe mutatwemeye ko tugura mu madolari, tugurisha ibintu byacu mu madolari, tuca twigira." Muravyibuka? Ubu rero hariho amakompanyi ngaha y'abanyamahanga. Ayo makompanyi mu bisanzwe ngo yoba, je le dis au conditionnel, ngo yoba kubera adashobora kuronka amafaranga ngaha mu buryo officiel ngo agire rapatriement, ngo ashobora guca agenda ku isoko yo mu Kinywabi, agaca akukumba n'utuhari twose, agaca agira, kuko bavuga bati: "Twebwe hako tubura vyose, reka dupfume tuyagura azimvye, mugabo tutahane inyungu yacu naho ibana." Urumva rero nk'ico ni ikintu bwazi gikomeye cyane. Ayo mashirahamwe rero we yavuga ati: "Twe tugumana amarundi ngo bikunde." Amakompanyi y'indege yumva yarabikoze, arabishobora. Mugabo n'umuntu ashobora kwibaza: none aya makompanyi y'indege yo y'amafaranga bayakura, baza kuyashora, ntibayakura, batayakura mu mabanki, ntibayajana kuri, ntibayakura mu soko mu Kinywabi? Urumva rero ikibazo c'ubutunzi ni ikibazo kiri complexe cyane. Nibaza yuko twese abafisemwo uruhara tugomba kwicara, cyane cyane izo nzego zose mpejeje kuvuga. Kandi sinumva igituma by'ukuri badaduhamagara ngo twicare, tuvugane, twiyumvire, ko twese ubu n'ubwato turimo, igihugu cacu n'ubwato turimo twese. Turamutse tutabushoje neza, ni ukuri ibintu birashobora kumera nabi. Nico gituma twese duhamagariwe kugira intererano yacu dutanga, kuko nk'ubu nyamba by'ukuri ibyo biriko biragenda gutyo, hakaba bari bamwe bavuga bati: "Twebwe ntitwagubiza Amarundi ngatsa kuronka amafaranga dutwara iwacu." Bagaca baza, urumva baca baguma bateza imbere, bazoba bariko barateza imbere isoko mu kinywabi. Ndakubwira ikindi naco: mwarumvise mu ijambo umukuru w'igihugu yashikirije, ibice 20% vyonyene vy'ibintu biva hanze niyo mafaranga ava muri circuit officiel. Ibice 40, 80% ni amafaranga ava mu kinywabi, mu isoko mu kinywabi. Iyumvira ivyo bintu. None mwibaza ko ivyo bintu bizava biherera hehe? Nk'ubu woca baza amafaranga iyo ava hehe? Ni ibice 80%. Urumva rero ubwo n'ubutunzi igihugu kitakontorora, leta y'Uburundi idakontorora, buriko bukontororwa n'abandi bagangi bari quelque part. Urumva ko ivyo bintu kameme ku buryo mu bintu by'ubutunzi ni ibintu nibaza ko tugomba kurondera inzego zishobora tubabihagarika, ko bidahagaze bizotera ingorane.